Sí, y la otra vez ya no estábamos, ya era haciendo, así que sí, supongo que tenía que mandar una, sí, sobre todo. Larga, larga por la línea, larga por la línea. ¡Dale, que no sale! Perdón, dice, perdón. Voy, voy, Jano. tenemos té acá? No, amigo, gracias. Tiene un frío. Son dos, son dos, son dos. Cuerpo, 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 eso. Bien, Pera, bien. ¿Qué pasó? La presión ahora, la presión ahora. Tranquilo, Ale. Dale, quédate ahí, vuelve a la marca, vuelve a la marca. Dale. Dale, quédate ahí, esperalo, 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 esperalo. Bien, Luis, bien. Pará, pará, tranquilo, Vélez. Gonza, cambia, Vélez, cambia, Vélez. No, no, Miguel, todas no. Nuestra. Gánale, gana, gánale. Gánale. esta y otra, sí. ¿No? Supuestamente sí. Chicos, seguimos una más, ¿verdad? Una hora más tenemos. ¿Qué hora es? 7 y cuarto. Buenísimo, bro. Voy al baño rápido. Dale, no hay problema.